u ahi. Ahinla guhgalna hi mihem a hi lolhinna Lalpa nanga ahi jeh chun nangin eilolhinsah ngei ngei ding le la panpina kahung don ahi. Chun tuhin hung kikhen in katin u. Thingpi te, neh thei te, hung don leu te ding kahi uva, hiho jouse le aneh le adon te a dinga damna, hatna, thisan jumjan, vitamin te hung chang a, la lungsetna le la hepina te, kipunkhomna le kihepitona te eichangsah dingin, la khut le kikolsah in la panpina te chu ngai in, hiho jouse hi ahung it a thisan eitan Nazareth Jesu minin kahung don ahi. Amen.